الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبعونه وتوفيقه تقضى الحاجات وبفضله وكرمه تتنزل الخيرات والبركات وبإحسانه وجوده تتحقق المقاصد والغايات. نحمده حمدا كثيرا ونستعينه على أمورنا ونستغفره من جميع خطايانا وسيئاتنا ونعوذ به سبحانه وتعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرض والسماوات، وأشهد أن سيدنا وإمامنا محمدًا عبده ورسوله ومصطفاه وخليله، قيده ربه بالآيات الباهرات والمعجزات الجليات، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وعلى التابعين ومن سار على دربهم ودعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا، قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا. واعلموا عباد الله أن خير الحديث كتاب الله جل وعلا، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، وأوصيكم أيها المسلمون ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. في غرفاجل صنبان ويندي وإنام لصبن هي بنان سفاجل قوندا لبيا وإنام يدلم لا نيما لا تومسون وتومسون فانتر وقتن كون يا وإنام سغل سونغو لا وإنام يلسو لا يمرار لا تلهم فانجل بام بيدسو لبيا وإنام يدلم لا وإنام كنت يالم ينغا لا وإن سيكدا يلس على بركة كنت يمسا تي أدم بي تولو فانجل لي لا تلسون فانجل ياد بيدسو تنفقد وإنام بيغره يا وسو انكوتا سونغري نتون يلا فانجل لي لكوتا لزنوب يا فهن يتون هنتدو لتون هم بيغي لتوم وينا لكوتا وينام تكون تون يتون يا وينسي لتون توم وينسا فانجل ندني وينام هنكان دا صبا ينصب يا كاندا من هركبه نام من سيندي لا ندني مهوا من ما ينصب يا بودودا كاندر مكالي بمبي ناندي بانكان يندا يسي itab ndar suiman kaseto
sabhanto la hake kan pantil kabir alla meti ya wende me ya yemre la man tara kabene wonna me ya saban kasaninga ya sagana yopo wasaba libi ya tengana yopo wasaba ton tabandar sin le waare ton jug sabala ton limam ka hanga muhammad sallallahu alaihi wasallam aya wonna me yam ya tentuma alibi ya nintu hudugun ya baham yam saba tinabiyam kanga wonna me kenga tentum hulma na ayaram la tagma san ya venra wonna me libi nyaara nabiya nuwa نيل الصلم يا وين أمبوكم بسولوي يا يل كاسمسي النبي أم كانغا مي وين نام تمسال الإسلام أواني قرآن أليم واني سنة أليم واني زورهم بدي أليم واني ليه هنتي من غيير تاريكا وطنتا وين نام يمسجلي يوم بسلا تامبوه حالين وتلو لور هينيري تنقول دعونا نمدا بوصلة لا باس يرسل لا بركة نقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم يني ذكرم لا صحاب سي هي من غرب يني وغلا لا تابعون دم هي تنتظرنبا لا ندون الحنان ديك بسرعة من غلا ونزيغا لا بولغا لا ريك بامي نكرم لفونا أن ننتظر تنرول بلاد هي الكيامة ونا ما أنتم فاسير لسون تريك فونا لبكاندرا ونا فيبنا الإسلام ونا باهنا الإسلام وان دلول فوري تنسى عند ينبال هلام زمه يا ينبال دمبا نوين نام زيغا بيزو وين نام يا ينبا مؤمن دم لا مؤمن بوسي تحقيقا وين نام سيكا يوتين غدون كو ينبا تيما يا وين نام آيرم هي القرآن هي فين غدون كرم نولي يم يوم لون توغو تكاندغ لا فينم لا نور بي بوغن تاوا من يهنبا يزيل مليك لدني 5 فورا نانچن الكيوم نورا لا الكيوم لا ارزن يلم فورا ندو ند وانسا كون كوسيد نوين نام ملغسد كونا امبالم نوين زوي هنتي يدي سملوم يكن نانتم بونين دين هسغلا فانتون تيكا لا جيزا بونين دين هنجير غجلي اسان وتوم باهي ونام نانكي تاسو ارزن دم بوسه تسانكي بيني نازوتا أرزنا تنغري كسور كسك يا نيمة تهانك بي ناندوما مي بانك بي كومبا بي يا مسك بي بامبارامبا وينام وغب لمي وينام منغب سيغبزيغا وينام منغب ساندي غلزيغ هيرهن كيرجيل وند لوغل بورين يا يامبالي هلام زما رسال نتابا نيفا جيل كي وات نتابا زي وينام واجر زي وينام زو تك تكا لا لغوس وينام تنتو مالا تنغا مالا تنلا مغفان جلي لا ربان تنل فان سمزو وينام لا يكن سولا نين هنتولون واتيا الكيوم داري تدارن كان ميبنام بيسيمن كون يون فا بونيغي هنتومه نيري بانام بوري وينمي بانام باسي هانكا فنان يا في مابتيك بي نيوكا صوبا وينا يا فرجيلي يا يامبالي هلام زما الميم تربي رمضان تشوغ باسوكورا رمضان مي يكيوني هي برك تشوغ لبن يا نيما تشوغ يا بريكين باسا تشوغ لبن يا يولوسو لبن يا مي نيرو كوبو تولو مبي تشوغ فورا رمضان غودو كوديغا نزي سبا كساكو رمضان لور هامبان ني وين همانا سيغل سون صبا ترابا مامي يما رابا نيونغا يولوسو لا بركه لا بريكين باسوا سامي كمتي يا بوتوني ربان رمضان وامن لوغسا علي بغا يوغو كيلي علي بغا وينا مهم بوتميا وغما تبنان لبن تفيري يا بام دام نام بام رمضان دونك نامبي دا كام بوس نيلو نيل رمضان وين هواندي غصب نولير تن يدا صبت يا فوما زونو صبا يا فوما بامدا يا فو نيدني وين نام هانتي نونغي تن نان لبن ان كابسا ندو ندا وان بساكا وينام بولا apali nori ayela mtinyi batumtu mwenye sekana na msamenge ne ko nyudi nimba mbaramba ya yamba susama se ya yamba ko wala bone bibang di soba ketembe me ki upira yemura ya hanya la ne wenna mbalon ko wenna am yafa wena me ya yafa naba wena me ya tubu reda wena ya far jilli
يربان تي رمضان هلو غروتوا رمضان وينام سنغان غوا أدايا كالندوغو رمضان يا إيكول كانسنغا وانا من الإسلام وفارماسون لا تشلن زامسم أنترنمان دين توما رمضان يا إيكول للتدرب والتمرن ناو الإسلام تمان تمين ومينغا لا لبن يغيسي نونام دين توما الهنجي رمضان يا كالندو كانسنغا واولي توندا الإسلام با تتاني ينبني سندتك نلويرا بلا تنلويرا هانلو تنفالي من لت نوري بل هلونغ دين نافل تو من بيبين تتوم بامبا يا من غدوين يامبا يورا أفوندا يلسوما أهوا الكيوم دا تفولي لهامبور ميكم تبدانيا كنافل بامبا يهنتم دان ليك تبام يبزي ونام نين يارين كتلنا يامي تولا يوم دا فوغا نولي دام بيبي ونام تنتوما عليه الصلاة والسلام سنغانغي يا نافل نولي دامبا يهانديك ولا بريغري نولي رتيو هانلور كيو واتبون ولا شوال كيو ونام سانجلو فنانكل نتونغا ندون رمضان نرسم يوب كيكم فوغي ونقول هاي رسم نونكو يامبا هاي رسم كينغا ني حديث أبي أيوب الأنصاري وإمام مسلم ونام تنتم عليه الصلاة والسلام يلما من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر كنرون الهوان لي رمضان كيوتي بيدي يبوري ونام يلسم تكلم بوري رسم يوبن لي هي شوال كيوغا وبيلم تمنا نقول هاي رسم نونكو وادي يوم تنجل وان ينا في النلير كذلك نالي بنفقل بين يسا إن يامت ولا لندي العرفا يا نافي النلير بيبي ولا شيء لاري نافي النلير بيبي كيورهم بيلا تابو كيورهم بيلا ناس كيورهم بيلا نو وفاجل يا نافي النلير نالي بنيامت كيو فوق فنياك رحمة عبلين كو وندي فليرا تون تابا فلي من ياغي وندي فايا بومني هي نافلة فلي من نام سونغام فنان لي كيبسر هم بينو ليرا لبي يا زامبين دا كيو نون ليرا لبي يا عرفارا نون ليرا فبود نياكارا ينزال بال فسورو نوم ني وين نان لين كو وندي وندي يا بومني هي رسم تومدي يا رين كيتنيا حديث وا وين نام تنتو عليه الصلاة والسلام هيري من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا كنرسانيا كرا ينن نان لي نور زالم كو ويندا سورو نوم ني ويندي تالوتي نون ليرا مانغي وينام نانتي كنون ليرا زاغا نيغا نجي حنم بوغما يومبيسو فزيغا وند يانا في نون لي دامبا دون رمضان وانا وليغا توندو بارفا دي بالا وينام دوغو تودي تون لي بالوا يا سيت وينام دوغ لا تون يندا لا تودم دام بيبي فونتين تو مون بام فين غن وينام تاي بون نيغ كون فميغا لافي انا سيكا وينزيغا انا سيكا ينيغونغا انا كوما يما يولين تيغمزي يانغا تزاغا ميغني حرامتوما wanda ya ramadana ikola kansanga ahan wa wubton la bah lore nalibin pasi biya ha yar ban ti ramadana ciugo han lora ramadana wannan wubton do ti tan ban ti ba ramadana bal qiyamul layla tarawih buhriye lilam samandi ka vima ti tarawih nan puda me qiyamul layla nan puda la me ti yam ti alquran poga wannan pera yimahnin sunan to ndik arzana fada بساوة تكون كده أرزانا نانديك فوس غبين لو إنهم هنا أين تغسوتوا ما وين وإنهم يلم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون بمبرم يم تدين كانغا أربوي مرا باودم نبرا قوي مي لبم دفع قوي يا ين كده بام وبكام فوهدن تنبا يابدا كذلك وإنهم يلم والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما تيم هني سنانديك وإنهم يلصقوا يلصقنا بيم سسفران با بام يا نبني سي وقت فاب بام في مهدا بيونغا ني سجود ما نغو لا يحتنو ويندي ني قيام الليل بوسو زمت يا دون ليري فدون ليري بام دون فين الحال كانغا تبسام بوهرم كوتا ونام زاغم ني جهنم تبالا جهنم نونغا ادا بني يامبا هم باتون دي ري وندي فايا ونام توس القران فوغا يا رين كيتي تنايام ونام تنتو عليه الصلاه والسلام كان صواما قواما ونام تنتو من يمن دغيا نولتا وسق نولير هي فريلا لا نافله نبي امر يمن دو وسق نافل دم فوسو يا رين كتر هانجسي نبي امر يمن يا نولير بانولير ويلم ترى بودا لا كار فيلا يمر
apu dara kare yibu li pu yibu zin vuse ti anase alaykum pu yibu ti ara kare ni zin vuse yi kan wane witra ti pila yemre yaren ki da hadithu Aisha wa ma wannam tantu ma alayhi salatu wassalam rakai ampa hade panon liri yidra kar pila yemre nabiyan vin dan yin dan to lo don ha me kemente ya woto ne ned faare yiti ramadana lo yung pu so same fona wusum pu da yunga tinda ya nabiya ma alayhi salatu wassalam poron da masifo ti wannam da sikali lawnga singre ti yunga na filme ngara ya farilwa ti wannam wato yul sanse kayella talibi sunna la nabiyam cellen duma da yel kanga yaren ke tanya hadith wa imam muslim wannam tantu ma alayhi salatu wassalam bura abdullah yati ya abdullah la takun misla fulan كان يقوم الليل فترك قيام الليل ري وينام ينبز عليه ري ما يكر يوم بوه النافل لما إن كان وراء بهجلي مرغن دي ونين كان صبي بيتل مري نبني سنن بوه نافل يا نولير بلا نولير سان لوغ تونان لبن بسويني تونان لبن لوغ ويني لزم كوجي وينغ يورن ديك دوني لا يوليم لوغ لي توري وند يبم من هم بزمسي يا رين كده حديث وبخاري وإنهم تنتم عليه الصلاة والسلام بسكالمه يبيتم لا يمتنتم بام أرزنا وإنهم تنتم لك يمبايريا أيلم يمهند أرزنا أيلم تأطعم الطعام وللغين بريبو وأفشوا السلام من غين سيغي سلم يمي صبا يمبمي صبا يمهن سيغت الهلام تغمس بي يمنا نيغلا سلم أيتي وصلوا بالليل والناس نيام يمنا لبيك يوم يرسمبوه نافلة تنوى وينج رتني بيا هنوي يم هندوم نيل بامبا تابا تدخلوا جنة ربكم بسلام يم نانكي وينام يلز سبا وينام أرجنا نتلغ اللافي دون وان يهم ولدي رمضان بلتنا صمنديك بلني على قيام الليل تراويه رمضان وامن وتندو لا تيتون تيتون تنديك تون يوندا ياكن غاندي لبن ياكي لبن يان وينام تاورا تيتون أكيوم منغي تندني ومنغي باي مور panandi bon fondé la ramadan san lo ti ton le yunga posro wande ya hanguli gidi ramadan école la ay ton li dubula point na li ban pas san biya ramadan wa na wuli ge tondo ti alquran wenna mhisi kawa wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal ya sidin la wenna msi gafa la wenna msi kawa ya bari gafa an karma la biya ne posra la blebe nyakan na fu wennam dina tinebe hantum moto fa bamba tolo patin pam bon ki ondare innal ladina yatluna kitaballah wa aqamus salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur renkete wennam yili tinebe ni san karandum wennam gafa wakat fa jilli la tin tirkan yala ne posra bamme pam ton teka la blebe nyakada nafde wen han loko bamba han solo la han venere ndumni alhal kan asion wennam arbamba tolo ya kasanga patolo bono nanzin be bam tolba ya nyodo gil duni nyodo alkiyam nyodo donc ramadana el wusqa ne tafsir dam kedare alquran korongo amana yakre a odo dam kedare afa gil ya soma la lamanti ramadana bale ramadana san lo kel vimna alquran tilihlan vima fa hayatul muslimi hayatul quran l'islam vima ya alquran vim bal l'islam vim batar yori l'islam vim batin wum nori l'islam batin pam zuno vim ta han ya bas wennam gafay fal qur'ana somay gafninga ya l'islam tudun taara ya l'islam sohran taara ya l'islam na ya l'islam atuma la azugda la bumbo fajille bir marot ramadan hallo lillahi min sunna wa bas alquran ye alquran rata korongo amana wala tabangre arata tafsir korongo arata fali umrun ta'samana man din lah man yama la leben tipo yora basi wanda ya alquran huwa nanti tana ya lawa renkete wannam yiliya walladhina yumassikuna bilkitab wa aqamus salat inna la nudhi'u ajra almuslihin wannam milan tinibni si humwe ko fanga bahde bam han bidiga fawoto wa hamba malakal mawton wa zemti ya korongo zemti ya mana zemti ya rikantume yumassikuna bilkitab woni yetibam mo biga gafa mo biga hansidi ya kankin bumba do ti bamba gafa yi vimna ne gafa
la tien tilgan yalla ne posra bamba ya managrba ne ya managrba me ton wennam panan yebe ton wennam panan zeyme ob kiwda al kiwam da ibn yalam ya yin kit maha ton wennam tentu ma alayhi salatu wassalam yele kadmi alqur'ana fa innahu yati yawm alqiyama shafi'an li ashabi alqur'ana wa me yasuda me kanba la zakram al kiwam dare ibn ali bin tajir ghazige ibn ila yamba takaram la ru tibala fo daraje fo hunnan zin arzana عند آخر آية تقرأها أدي يوم آية فو مهن درسنا عن كارمن تكيا يا بيبنا فو أزنا نان تكي سامي كم تيا بوتونه توندا نينكيم بار بار كومبا إننا كتابا إن يحنا وين نام كفا كورونغ بار رمضان سانلو يم يا إكول كينغا رمضان هو نعوب توندو نولا يركانغا نالي من بابين ياربان تي رمضان وام نالي من فيمتون الإسلام با لا لبن يوتن جين لا وب توندو تيتان بانغي تون سمان سونغا تابا رياكن نفوين نام سورا لا روسوني سارامانو لا نفان تران بها فيرون كو مبيغا نفا ريم ريم بها ياكا ريم بسهرادا فناي ندين هنان تون قروما يا وت لا لسبانغا اي وبتوندو دي يا وت رمضان وانا يقتني نسا ني ولا توم بامبا رمضان واما الفو دتابا نكوت وينن كونتابا رياني بني سونغان سابتاب سارا نرفع نرتاتو نرفع تير دانو يا رمضان من توم لوتو لبيت يا رمضان بلوا بل الهلام بتغرير صندي حتى يكون منتهاه الجنة حتى تيولم زيغا يا كرغنا وتكون تبع ارزانا تينغا سامي كمتي يا بوتو رمضان سان لومي البنك وين بلوي نرفع تتمان ساروا تونك دي روما يلوه دي تابا سونغ دي تابا لوتي تاب بونغو كوم دي تاب نيمبانغا نرفع يسيتو كيلم أتوهم بيت بورا أريهم كم تابا وين مسون دلما تونا متنتم عليه الصلاة والسلام إلما والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه ويلم تونا كباك لم يم سونغري يم مهان كباك ده إن كتم بأدم بيتازا سونغر فوي وين يلتو سون تاب نما نغلا وين زوارا راسون تابا نوين كي سوغلا زنوب تومي سونغر ميكا بييدا فهنا أنتك سنوغن كي سوما بيه رنجد ونام تنتم عليه الصلاة والسلام يري توما هن تغيري لصملي سرور تدخله على قلب مسلم يفوهن أن تكسنوا لك رنغا إن كان الإهلام سورة دونك دي كونتابا لارسون تابا لارفان تابا لاربيتا بونغو لنرفان سون تمبيهم بكيلم بوغا يكيلم بوغا نويا رمضان هو نانغوب توندو بل الكونتاب سيك دامبا كونتاب ميرامبا كونتاب ليغ دامبا كونتاب غومنورو mando son to taba ramadan hando ko kelen paso kanga lanu ken kanga ya yola wennam nonga ya yola wennam data el mabisi ramadan wa ma nawu tonda lihlamba tirbang ti para ramadan ki ubala la l'islam somon ton ko rome l'islam somon ton ko rome wakat fa jilli l'islam somon yini ninga hanan ton ko rome zimti ya fo menga wenge zimti ya ro ko perma hanzare ma wala yaqsa manangre wande fa ya buninga ramadan wangu ton ne kanga la ramadan han lo peje ton wen zugudai ton na ni be man gazuda on ko ri hir zuguda on ko ri hir ton tan ne wenna mi malato mukamba ta somala yire to ramadan han nan bawa wande fa ya buninga ramadan han wan tin tondo la libe ngu tondo ne wala yire kanga ramadan wa min na libe ngu tondo titan men ngoro men ngiya adami ka sama ba han yora bala tarayri yare fo baninge salabren ka en takada yiri sanga vewda cengere ne tume ramadan wa min nan te ton ya tilihlam somman zabani yura lihlam somman tegani yura yamlew vewa wa wenam turu puga la penga yiwen ki so la yamlew tuma tiya wande la tira rasul to wanna melam ti walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin nebni sini diga panga tan wenam sura puga ngoro mense ngoro yinwira ngoro nyora yamlewo tarantin tira sak wennam handata no wennam nan kandabla juni kanga nan kandabla alkiyom da to pam sirata mpi on chan yolo hazakan wennam lagma minga nizama hiya managarba don wanda ya hangul gidi ramadan ratam de tan yinebinin si nidfa bang tira ramadan ngora yura ton baget yarwa ramadan ha wa ne bayi baget yari fo banyo nusa yari fo bagol yari fo banambar yari fa ya hanyete tun sama no lira panela donc ramadan san lo ketenda gom yari
ratuni ba marami ratuni ba yabrami ragum gum yori rayi gum fonsante wonnam yim sai tin wonnam yela mo qulu lin nas husna yiri ne ba gwam hiya gum soma ngwa yazini fa yiri ne ba gwam hiya gum soma tin wonnam tentu ma alayhi salatu wassalam yiri nirfa mo man sara fo san vin bego fo hangadar ba fi na mani wala bi kalimatin tayyiba batu ya gum song la fana yihinte hine da wena reer wena manu baraka bonten sulla wutu yo men ya gum song yo ya saraw la amar hawa na yi gum yuro mte hetaba albang ti ramadan pa wu tonlo ne wala yir kan gaye don ramadan wu do tondo toni ne bin si ide modo yora ta yala zini wena handata tiniro woni do wora yora ta tentira nsak wena bambaramba abduni ibn asama wal kiyom sigu dar ya nema عند الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أنا جيت وين ميله بانتي نبي نسيله با تنصب يا وين أو تيجات تلقوم كان يلا لور بورة يبورة كم ملا البورة أنتم وين هنداتا زيزا وين هنجدرا ورب من يورا وين يجي نبى مرام سان يدني لاري ونا يلا بلا يلا بيم كبير يام هنلوغ رأي بورو أنا من رمى تورنا زيم سمع لا يبغى ينعا ورا يورا la amma ne han ba hamen yora ndayri yara wutu bala ndayri yara pour yora handata irbang te duni fana zemense alkiyom me fana anti yitirghazi bala wanna mera fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa ti amma ndin huwa anti yasida la budron kidron basira pour yora yamlewu nton su duni vi man li tawram ba wanna mdenda nton bahne al-hal kanga bambara mzini mzini labtam mzini alkiyom dare أدنى جحيم بوما ونزاغ نرندا وأما من خاف مقام ربي ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى أما نرنغا هو يهدتنا يلها ونم تورك يوم داري ونم ساكا هنتم كودلا هنتم بالفا جيلي تكلم بابي مدغ من يورا انجدغا يبني هي يور يملو توم ونم باراتي لا كلم وينان كن وين هندرزيني هي تود ما بانتون تكا وتغلولو كانغا البان تونام نان نيو زاك نين هي تام دو زاكا هي ني ما زاك هي يرسو زاكا وند يحنتي الاسلام دو الاسلام باكا فعلى كل مسلم ومسلمه زان الاسلام دو الاسلام باك فا تفوق النسب من يورا تبالا ونام غلغو ارزانا نهم بانوم يوري لا ونام يورو غلغو بوما نيل هي يوري يملي ويرا دون يمانا زباني يورا يولا تبا ونام يورو كي يوم داري كوت ونام تو انا كاندر جيلي ونا يافر ذنوبا ونا ريغد فانجل توبغو ونا كون رمضان يلما ونا كون رمضان يدلما ونا باخ رمضان ني ونا يافان كودو ونا باخني بريكين باسو ونا باخني بختلو كوت ونا متي ونا سيكا يلو سوان كودو ونا كون فينا كاتيكا ونا يلما تارون كودو دهلام كي مسم بي ونا نين بابا رمضان ونا يافر جلي ونا نور بغانسا مبي بوغان بنيما ونا سيكني مان باس مبيب بوان كبينيما ونا زكي ولا ونا سيكي لازم كوبا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة ونفعني وإياكم بما فيهما من البينات والحكمة أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه وتوبوا إليه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله معاشر المسلمين واتقوا يوم الدين وما أدراكم ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله في غير فانجل سمعني وين هي بنان سفانجل وبدا باهنير بين وين زيت وقت فا ما أنت لو كبيرا لم تيوير من رمبا فنقول دفوس لا تلغلون كرزو سوال النبي محمد صلى الله عليه وسلم يني ذكرم لا صحاب سيلا تابعون دمبا وان لو غفور ينبل هلام زما رسالة تابن ونام زيغا واتنا تابن زي ونام ين لو غفور لبن زران هي رولو كان سانغار هي الكيوما لا وين ناولي تون دارن كان غار ادار هي مصيب داري
bandaran kanga yõor pa so yoto yõor pa tõe n deega yõ tɩ yell n da n kẽ ad yɛla fãa bɩ wẽnnaam nugẽ wẽnna yolsda sẽn dat la wẽnnaam yõgb sẽn dat b rãmba wẽnna yolsd fãa gelle yaa yãmba lislam zãma ramadana sã n wa tʋg n baasd wotone ratame tɩ islam ning l'effort ratame tɩ l'islam daoogo l'islam poaka ned fãa na n nidga pãng n maan effortre ne wala diinã tʋʋma tɩ wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam yeelame innama al a'malu bi khawatimiha bãng yɩ tɩ tʋʋmã fãa ad yaa baasga la wẽnnaam gɛta pa sɩngra dɛ fo sãn sɩng wa tɩ baas tɩ pa zemse ayo fo yaa ned yaa amilatun nasiba tʋm n yaamse la ãmba fo sã n sɩnge n wa tʋg n tʋm tɩ yaa sẽn zemse yõ yaa bũmb ning sẽn yaa yɩɩdrem n paas yɩɩdlem a yaa yʋlsg n paas yʋlsgo a yaa segl sõngo n paas segl sõngo ramadana rabda baasgo kẽnda yʋnda tã yʋnda naas bɩ yaa yʋnda nubala ratame tɩ lislam fãa yẽega menga ned fãa bas koɩɩnga tɩ baa fo ra maan koɩɩng tɩ loogo la sẽn ning sẽn keta bala fo ket n tõe n paama sẽn yetɩ yaafa wa fo tõe n paama burkin basga fo tõe n paama laylatul qadra fo tõe n paama ramadana yũuda tɩ fo sãn kell n lebsa meng wẽnnaam nenga n na wẽdg f nenga n tʋgl wẽnnaam gilli ra sẽn ning sẽn kell la pʋgẽ wẽnd me wẽnnem daa yʋlsg la a burkinde la a yafa wa n tees yãmba bɩ ned fãa ra wa tʋg n waaga tẽebo la a yetɩ yẽ neng n sãamame yel ka bɩ n sãam ye ad n bɩ yõora sẽn ket dũni bala a ket n tõe n paama wẽnnaam yaafa wẽna yaafd gilli la d bãng tɩ ramadana sẽn loogr wotoone wã n yi wala wẽnnaam tɩ n tʋgma alayhi salatu wassalam n gãneg wala tʋʋm nins ramadana yaoolma yaa b sẽn boond tɩ wala zakatul fitra zakatul fitr yẽnda yaa zaka tɩ lislam fãa gil sõm me yãka ramadana baaso tɩ yẽnda yaa bũmb ninga lislam sõm me yãka lame t'a valɛɛra zemsã bõe wala saa walla yembre saa walla yembre ya wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam saa walla la lislam sõm me yãke ramadana baaso la d mim tɩ wẽnnaam sẽn gãneg zakatul fitra tɩ wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam deeg n wilga sãma wã yẽnda yaa bũmb ning sẽn yaa yũud n bee pʋgẽ jawa ibn abbas hadith la ibn umar hadith sẽn wa wa wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam a gãneg zakatul fitra yaa tɩ b yeta yaa farila n zo ned woo ned sẽn yaa lislam yaa rawa maa yaa paga maa yaa yamba maa yaa burkina maa yaa baalika maa yaa bikidga zemta loe noore a pa le noor n yaa lislaama zemta ya fo meng neda yaa ned sẽn be fo nengẽ almuhim bãmba fãa fo na n yãka b zakatul fitra dal bãng tɩ zakatul fitra yõoda yaa bõe yaa sẽn yetɩ tuhratan lisaim yaa sẽn na n yɩlg non-lɛta n yi wala gom yʋʋd a sẽn da gom ramadana wĩnga zem tɩ yaa pagb goamã zem tɩ yaa wala wɩdg yɛla maa zẽng sẽn pa re fãa yẽme sẽn wa n salg n kẽ pʋgẽ pa kaoose ramadana fo sã n yãk zakatul fitra baasga a na n yɩlga non-loeera tɩ wẽnnaam zẽka t'a yaa koy tɩ yaa mana n yã yaooda alkiyom daare sã n mikame tɩ yaa boto ned fãa na n yiisa zakatul fitra tɩ wẽnnaam sã n yʋls n kõ la zakatul fitra ya wakat bɩ wala fo yiisda fo sõm n yiisa lame tɩ yaa ramadana baasgo bimana rat n wilgame tɩ tigrã sã n wa be tɩ bɩ wutɛka lislam tõe n yiisrem tigrã sã n wa ket tɩ beoogo lislam tõe n yɩɩ zakatul fitra ne hadis wa bukhari tɩ b yetɩ wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wasalam sahabsa sãn da ra yɩɩda zakatul fitra tɩ nan lokda ket tɩ rũndo maa yaa beoogo a ket ra n yãnga maa yaa rasma yiibu b rag n pa kiski tʋʋm kãnga ned baa yembr pa sãmsda tɩ yel kãnga wɛɛngã ye la wakat sẽn tʋg n yɩɩd sõmlem tɩ lislam sã n yiisa b yeelame tɩ yaa tigre daar yibeoogo tigre daar yibeoog sẽn yaa nan lokra daar yibeooga fo sãn maga n deglg yaool nan dɩka wala bɩ yibeoog kãnga n tʋg n kõ miskeena yẽnda la yɩlsẽmda tʋg n yaa kãseng n yɩɩda la d mim tɩ wʋsga fãa tõnd yaa yam yaag yaa dãmba tõnd yaa yĩndba tõnd sã n wa paam tɩ kiuugã yɩɩm bala sã n wa paam kɩbare kiuugã yɩɩmã ned fãa na n gesame n maga zakatul fitre la fo zoe mi neb nins fo sẽn na n kõ wa rẽ yibeoogã yaa rɩk n tʋg n kɩsɛ a yet fo paam yɩlsem kẽngã wẽnnaam nengã la yamba sõm n yiise lame tɩ ta na ba kẽng pʋʋs-zɛɛgẽ wã ye pa magda n deglg ye maa kẽng pʋʋs-zɛɛgẽ wã yaool n wa mag ye yẽ soaba ayo fo pa na n paam tʋʋmda yɩl-sõmda ye bɩd bãng tɩ zakatul fitra fo na n yiise lame taoore tɩ fo na ka kẽng pʋʋs-zɛɛgẽ wã ye tɩ wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wasalam yeelame man addaha qabla salati fa hiya sadaqatun maqbula ned sã n kɩsa la yiisa lame tɩ ta ba kẽng pʋʋsẽ wã n pʋʋsɛ yẽnda yaa sãna tɩ wẽnnaam deegame tɩ inchallah wa man addaha bada sala fa hiya sadaqatun min alsadaqat la ãmba yam ning sẽn wa n tʋg n kɩsa tɩ yaa non-lokra pʋʋsg loogr poor la fo yiisa yẽnda yaa doa zaala wa fo wẽnda sɩng n maan do zaala bala
birbang ti yamba na yi salama to reta bakin pozer waye zakatul fitra sanda sokran tazim hakilo wana zakatul fitra ya wahan yela nirbaten to lonye de kilo ya wote bala buyo da zihil mai yida taba sana ndik wala mui biya kamana bi wala baninga biya kazui bi fori kazen kampanen nam mare kilo wa yida taba la hanwa ya toto bala obiyela mtuma aya wa kilo wa tabo wala menti ya wakaram pore kilo wa tabo wala menti ya karam pore wannan hansa ke yinde bumuninga ayata ten wato onzem same zakatul fitra fona nya kalame min ghalib quti ahli albalad tengaram han to gondi bumuninga yila tengaram han to gondi bumuninga yila ya yinda da fona nyake donc kana fanya kam ti ya balinga fanya kam ti ya kamana fanya kam ti ya kazui fo huwa nya kam ti ya mui wena huwa yulu hon ko foti fanya ka wena hasake tunda ya hamana de da zakatul fitra abaten wanya kan ligidi bal hango moto wa meme je har ko zaman yawa ci zakatul fitra tan ya kan ligidi da yawa han yela bala Anas bin Malik la bi Sa'id al-Khudri radiyallahu an ayilam ya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yini yambal ihlam wa nam tantun wenge to santar hin ne annabi ya sahaba sa ko ne ben nabi tan ya zakatul fitra ni ligidi la panya kai panya ma duniya wa kada man na wanya kan ligidi je mehe birbang tilihlam hanna ya kan riba abna kata ko yang tin la sagla fo hawa to nya kan ligide ma ha ba iya ba iya sikabeta ya gwam be po he donc lihlam so man za ga dina ne gwama fo hanya kan ritla ya soma sanna yelam turundo ne be mbar kamana ye nya mbar kamana ba base bali ka miskino zakatul fitr yelam ko miskin ba nye mbar kamana ya avusi ti zaman hawa tek ma hatina be yama to le bonwa تبتين يا كولا يتبين يا كل يجري من يا كون كأين لا أما تون النبي عليه الصلاة والسلام سأغلا وبيلم تبين يا كن يجيبه سامي كمان تيا بوتو وام برا تكمان أفور أمين إنك يك مسكين نبنكت نر كمان أوا نبنكت نر كمان نبنكت نر ميا دونك ني وينغا نرفعنا يا كلا وسأغلا هوا تيلا بومنينغا هيا سما المبيه زكاة الفطر يا وهيلا نرفعنا يا كلا ما زينين فهم تقولي ونسمع يلا fosambe burkina ka fanya ka dalaka fo hambe wala na satin biya Europe biya Etazini fo nanya kala zinin fo hambewa sanga mi kem de fo sanya ka bene fo bana pa miskin ko ye wera fo tembo la wala yide to biya ka jira ka be zakatul fitra ne hanzini fo zakku ba pa le nore la yalihlam la pali wa tara paranga yenda fo nanya ka zakatul fitra wala pa han tarzibo pa ko hankao ma nir ya bada ma nir yum hanzake ma parhin simbiga ma bihi ya bikiri ba ya bi pela hondo yonga bera fona nya ka zakatul fitra dal hinda ya yori nya kare hinda pa arja nya kare ya bunin hinna anfan adin bi yora yibugum kom ba arja ka zaka la yanda sobe la amma ni han bi fo zaka man balet nore ma yanit han purum pa puudi ya yura bal ya lihlam yure aba wat mire ka puudi zakaye bera mtu yon fo banya ka zakatul fitra bal ni fa lihlam bal ni na pa ni dinga يا الإسلامي دون الفانا يلغمه النية لا يك زكاة الفطرة تيلا بومن هي سما أن تغنيدا كذلك الهنان تنتابا المي متياتي الله وتنام بوسا بيلم تقول الإسلام زمان جلي تبوسا وين نام هانسا كي أنا يويتر 30 ويتر هنلو من بيسنا بوسا يا ناسو مين ده أهل السنة بزيس فاجلي وبوه ده ويتر 30 la ha wala ki usi pour da witere tene ba pa man to kurumsa la min ti zakatul fitr to man bebe no wa o bi lam tabi wala kidra yiwa wannan tantu ba alaihi salatu wassalam sunna tene ba pa mi zakatul fitr damma tammi kemente ya boto ne berbam di pour sana yi wala witere lo min pista fo sam pa sur le pin wata di pour sa sama nya fo mar men kuto zakatul fitr nan li ban wazibun tere ne ba ko zakatul fitr wa samihinwa sanda yibun wuka wasa mihirwa ti ayila ya wayila zone limam na bang tataneba bali limam ya karen ko ya fo bang limam ya karen da fo santu kan wasamka takade miskira nuge fo kedan banyaki binir fa gil bang zininga ahnan to andir gala ning zakatul fitra am pa ma yir sunna ti wala bum ning dina handa tar ko to wandi wona re sanaramba wona ya furzu nuramba wona re fa gil tubugo wona ko ramadana ne ya fa ko wena ko gane burikin baso wena ko gane ile sama fombo wena yile mataron ko do wena wurlo yen wenda mtudum poa et hambangan tum ramadan te jebse wena fon ko do
tõnd sẽn mam la yũ-sgem la ka zemsẽ wẽna yaafr gilli wẽna reegd n leera n kõdo wẽna reegd tarawih rãmba wẽna reegd qiyam layl dãmba wẽna reegd sujud la ruku rãmba wẽna reegd doosa gilli wẽna reegd sãna la zagsa wẽna ree rʋgma tõkra wẽna ree alqur'ana karengo wẽna ree tafsir dãmba gilli wẽna ree tẽeg la wazu rãmba kota wẽnnaam tɩ d sẽn bãng n kos wẽna sik ne maan kõdo ned sẽn ket wẽnnaam neng tɩ yem saka bãng n kos wẽna sik n kõt fãa gilli wẽng sẽn bee pʋgẽ wẽna zẽk n zãagdo wẽna zãagd ne kʋrs wẽnse wẽna zãagd ne talemdo wẽna zãagd ne yɩɩre wẽna zãagd ne zɩɩma raare wẽna zãagd ne yũ-saaba wẽna zems lislaam basɩd zugu wẽna tigim lislaam basɩd zugu wẽna tigim lislaam basɩd zugu wẽna zãagd ne yũ-saaba wẽna zãagd ne sãn kõbg toor-toore min tɩ bãasã ket n bee zamaana n namsd neba wẽna zẽk korona wã n bas neba wẽna zẽk korona wã n bas neba wẽna zẽk korona wã n bas neba wẽna zẽk bãas kõbg toor-toor n bas lislaamba gilli wẽna zẽka n bas zamaana rãmba lislaam sẽn be wẽnnaam nengẽ yaa liig-wõng rãmba wẽna yaafba kota wẽnnaam tɩ wẽna yaaf reng t'a dãmba wẽna yaaf reng t'a dãmba wẽna yaaf reng t'a dãmba wẽna nuurb gaasã n kõro tõnd me sẽn ket dũni wẽna maneg dũni wã wẽna vɩɩm ne laafɩ wẽna yiis dũni wã ne lislaanga wẽna nuurd yaada n kõdo wẽna kẽesda yʋlsẽ wã alkiyaam daare يا أرجم دار النوم صلى النبي عليه الصلاة والسلام هنسال النبي من غنى نسال الله يجيب بتوم كفو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الأئمة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة الباقين من العشرة المبشرين بالجنة وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصلاتنا ودعاءنا وسجودنا وركوعنا وسائر أعمالنا واجعلها خالصة لوجهك الكريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم أصلح ذات بيننا اللهم أصلح ذات بيننا اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين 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 ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.